Dulu kan lah Abang kecek an ka Adiak, Abang suko ka Adiak. Tapi Adiak tolak. Baa kok Adiak tolak, kalau kini Adiak manyasa? Nan lah lalu, biarlah balalu, Diak. Maso lalu, jan dibahas. Kalau saandainyo dulu Adiak tarimo, lansuang Abang nikahan Adiak mah. Sakik ati Adiak kini. Samo awak mah. Model tu lo nan Abang rasoan dulu, Diak.